Bon, salam alaikum. Bon, on est présent باش نحتوي la liste pour les deux matchs de qualification de la Coupe du Monde. تعطلنا شويه في la liste باش نشرحكم. On avait beaucoup de joueurs اللي كانوا لاعبين هذا le week-end. إما des finales, إما des compétitions على le titre. Donc on a كنستناو باش نشوفوا واش غيكونوا des surprises ou là des blessures. Donc voilà, aujourd'hui on va vous donner la liste pour les deux. Le match contre la Zambie, Inch'Allah, vendredi prochain à Gadir. On bat contre le Congo-Brazzaville à Kinshasa, Inch'Allah. Donc on va commencer par les gardiens de but. Anna Mounir, Khajoui, Yassine Bono et Mehdi Ben Abid dans les goals. Les défenseurs, Ash Hakimi, Mohamed Chibi, Abdelkabir Abkar, Ashraf Dari, Naïf Aguerd, Ghanem Seiss, Shadi Riyad, Yahya Atiatla et Nosser Mazraoui. Les milieux de terrain, Anna Sofiane Amrabat, Oussama Al-Azouzi, Bikhannous, Brahim Diaz, Ismaël Saibari, Oussama Targalin, Amir Richardson et Azin Ounahi. Et pour les attaquants, Hakim Ziyech, Ilyas Akhoumash, Ayoub Kahbi, Youssef Nassiri, Soufiane Rahimi, Amin Adli et Ilyas Ben Seguir. Donc voilà la liste finale. السلام عليكم. نافع الرفاعي سي وليد. سي وليد نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. سي وليد، غير الاداء الجيد ديال العناصر الوطنيه اللي متالقه في الدوريات الاوروبيه والخليجيه والعربيه، واش ما غاديش ينعكس على الاداء ديال المنتخب الوطني؟ شكرا. Mais positif ou négatif? Ah, bien sûr. لا مهم. الشيء اللي كنا كنفتشوه، كنا عندنا لاعبين اللي كيلعبوا في او نيفو، اما في لوروب اما في لافريك اما في لازي. ديما كنقولها يلعبوا على الارقاب. علاش ملي كتلعب على الارقاب وكتدي الارقاب، بيان سور في الادي ان ديالك وفي ليكسبيريونس ديالك كتكبر كلاعب. دونك هاد الارقاب اللي كيديو جوستومون غتعاون المنتخب اما دابا اما بور لافونيغ سورتو ان شاء الله، باش يولفوا يديو لي تيتر. قبل ما كانش عندنا هذا المستوى، كان عندنا ان جوار ولا دو جوار اللي يقدر يدي ان تيتر دون اون اني اون سيزون. دابا كنشوفوا كاملين كيلعبوا في لو نيفو وكيديو الارقام. دونك سي بوزيتيف، بالعكس on est très très heureux. Et d'ailleurs je les ai félicités individuellement, mais je tiens encore à les féliciter parce que ملي كيديو الارقام كيطلعوا الرايه ديال المغرب، واللي كيطلع الرايه ديال المغرب ديما كتفرحنا. فوالا السؤال التالي milieu. السلام عليكم. عادل الرحموني، إذاعة مدينة اف ام، موقع ماتش بريس. كوتش، سؤال مباشر. كما قلتوا على انه غادي ينعكس بجانب ايجابي على اللاعبين، ولكن كنلاحظوا على ان اللاعبين ديالنا كيتالقوا في الدوريات الاوروبيه بواحد الشكل كبير اللي كيخلي جميع الاعلام الدولي كيتكلم عليهم، ولكن كاين عقم هجومي انه كنشوفوا مثلا يعني لي زاتاكون ديالنا الكعبي مع الفريق ديالو النصيري، يعني تشوفوا الاهداف كتسجل بواحد الشكل غريب، وعلى مستوى المنتخب الوطني كنلقاو هذا المشكل ديال العقم الهجومي. علاش؟ بالاضافه للمباراه الاخيره ديال الرحيمي في ضد موريتانيا اللي شفناه كيلعب بشكل جيد مع الفريق العين الاماراتي، وشفناه كيفاش تالق، ولكن ما كيلعبش في البوست ديالو في داخل ليكيب ناسيونال. شنو ممكن تقولنا على هاد النقطتين بالضبط؟ ديجا غدير غلط في البوست ديال رحيمي. شمن البوست كيلعب مع العين؟ شمن البوست كيلعب؟ لعب الي مع العين، مع العين لعب اتاكون. لا لعب اتاكون. على هادشي كوت جولابا كان في لو على هادشي كان كوت جولابا في لو بون. على هادشي دخل كوت جولابا في الاخر د الماتش اتاكون، كيلعب اتاكون هاد الايامات.
d'ailleurs لعب اتاكون مع النصر ولعب اتاكون مع الهلال ضد الهلال مشيت تفرجت الدومي فينال باسكو كنت جو لابا كان بليسي دونك مزيان ملي سولتيني باش تعرف ملي كنتبعوا كل شيء بالعكس كيلعب اتاكون ان بروفيل ديفيرون اللي تقدر تقول ولا بغينا ندخلوا في دي دوني تكنيك مع العين ils ont plus un style de contre-attaque ماشي de possession et c'est vrai que Sofiane في les contre-attaques ملي عنده l'espace c'est un joueur qui est fantastique donc le style de jeu ديال العين ما كيخليو شويه الكره وكيمشيو في les contre-attaques ça l'a plutôt aidé justement quand il est libre Sofiane بحال اللي شفنا في هاد la Champions League parce que marque يمكن 13 buts il est plus libéré et ça lui a apporté des qualités باش نسالو في هاد la question pour faire simple. La sélection, ce n'est pas les clubs. Les clubs qui ils ont des habitudes, ils ont des modes qui sont différents de la sélection. En 4 jours, 5 jours, il faut qu'ils s'habituent. Justement, le cadre pour s'épanouir. Des matchs amicaux. Malheureusement, on a des matchs tous les 2 mois, 3 mois, 4 jours. Ils s'adaptent entre eux. Justement, la coordination binetrum. Je suis très positif, moi je suis confiant. Mais sur le poste justement que ce soit de Sofiane ou d'un autre, il faut bien observer que Flaine en Champions League, il a joué attaquant, il n'a pas joué ailier. Mais moi je sais que je peux compter sur lui ailier qu'attaquant. Mais justement, quand tu as une idée que sur certains matchs, il peut jouer attaquant, il peut jouer ailier, mais justement c'est la qualité de Sofiane, il peut jouer après, à la Ayoub, ou là, à la Youssef, c'est ce que je vous ai dit la dernière fois après les matchs. C'est une question aussi de confiance. مع المنتخب قلت لكم اللي قلت لكم ديما عندي الثقه في هاد les attaquants, ça veut dire ما غلطش. C'est les meilleurs attaquants اللي عندنا, c'est pour ça qu'ils sont toujours avec nous. Il va falloir du temps. Youssef, il a montré à certains moments اللي يقدر يماركي معنا. Ayoub كان ورا قبل اما مع لي لوكو اما مع المنتخب يقدر يماركي وكان امن ملي à un moment donné la concurrence مزيانه لينا يكونوا في مستوى les clubs ديالو حسين يجيو بلا confiance que il joue مع le doute mais j'ai jamais eu aucun doute qu'on avait des attaquants de qualité bref le المنتخب c'est un niveau qui est différent que le club بحال اللي كنقول tu t'entraînes tous les jours tu as des circuits de jeu tu travailles tu as la confiance يمكن ديال الفرقه l'équipe nationale انا اللي خصني نجبر مع الستاف ديالي باش يكونوا عندهم لا ميم كونفيونس باش ان شاء الله يكونوا في مستوى حتى هما. نهيلة صواف موقع الأسود الرياضي. السؤال ديالي هو في المباراتين المقبلتين واش غادي نشوفوا نصيري أساسي كما هو معتاد ولا غادي تعطي فرصة لأيوب الكعبي اللي كنشوفوه مع أولمبياكوس كيقدم مستويات مبهرة. نتمنى تجاوبني. ايوا غنشوفوا مازال ما عرفناش بعدا غيجيو غنشوفوا ليطا دو فورم غنشوفوا واش لو ستيل دو جو اللي غنديرو اما مع زامبي اما مع الكونغو شنو غنختاروا اللي مزيانه ليدي عندي لو شوا بحال اللي كنقولوا كي بوزيتيف بور ان اتاك بور ان انترينور عندك دو بوتور اللي كيماركيو اللي سون بلين كونفيونس دونك غنشوفوا في السيمانه الخدمه ديالهم نشوفوا لو ستيل دو جو شكون اللي غيكون معاهم mais pourquoi pas peut-être يقدروا يلعبوا بجوج aussi c'est peut-être une solution. Il m'a en début de match, il m'a en cours de match. Ranchofo le meilleur pour l'équipe. Mais le plus important, c'est que les deux ils sont en confiance et c'est bon pour l'équipe nationale. Youssef Chani, Radio 2M. Walid, il y a le retour de Romain Saiss. Qu'est-ce qui s'est passé entre le mois de mars et le mois de juin? Ou lâche le retour de Romain Saiss. Merci. Ben rien de particulier, c'était un épiphénomène بحال اللي قلت كنت شرحت لو شوا ديالي في لو راسمبلمون دو مارس كنت عارف غنجرب دي جون donc قلت رومان c'était un break pour que lui aussi souffle pour que lui aussi se concentre sur son équipe وحنا نحتاجو du temps de jeu les jeunes joueurs باش نشوفوهم كان التوقيت بحال اللي كنقول les matchs amicaux ils sont faits pour essayer des choses pour voir un peu le groupe prendre la température mais Romain بحال اللي قلت عندي ديما الثقه في Romain, il m'a le leadership dialogue, je sais que le jour où on a besoin de lui, il pourra toujours donner le maximum. C'est un amoureux de l'équipe nationale et je suis parti en Arabie Saoudite encore pour revoir un match et le rencontrer. Et, ça m'a pas surpris le niveau Liando. C'est quelqu'un sur qui on peut compter et c'est quelqu'un sur qui je m'appuie beaucoup aussi. Donc voilà, c'est un retour naturel, on va dire. Salam coach.
عندنا حنا مشكل دريس خرامز بلادنا 24 عندنا مشكل في المنتخب الوطني ديال اننا ما كنستغلوش الفتره ديال التوهج ديال اللاعبين. كاين شي نماذج ديال اللاعبين كانوا كيتالقوا مزيان وما كناش كنعيطوا لهم. ليكزومبل هو ديال الكا ديال ربيع حريمات لاعب ديال الجيش. دابا كنشوفوا انه متالق في الجيش الملكي، احد افضل اللاعبين اللي كاين في البطوله حاليا. علاش ما كنشوفوش في المنتخب؟ واش المشكل شخصي مع الركراكي ولا قناعات شخصيه او قناعه تكتيكيه ان ربيع حريمات ما غيفيدش المنتخب؟ شنو السبب ديال ان حريمات ما كاينش في المنتخب؟ قناعات هي لو شوا نو، قناعات ديال المدرب. علاش مشكل؟ عندي ليكسبيريونس اللي وريتكم ملي كنت مدرب، اما ديال الفوس اما ديال الوداد اما ديال المنتخب ملي بديت. انا مسيسر رجع، كان عندنا الحمد لله، كان جا مشى. انا كنشوف لانتيغي ديال ليكيب، عمري ما غادي ندير ركراكي فوق ليكيب ناسيونال، وليس سهل يجي معايا في لو ستيل دو جو ديالي، في لي جوار اللي عندي، ليفيكتيف اللي عندي. انا اللي يستاهل. سفيان سي بوتيت ان دي ميور مع كهبي، سي دي جوار اللي ما جابش لا كوب دو موند، اللي ما جاش ملي كيكونوا في مستوى كنامن اللي يقدروا يعاونوني غيجي. وربيع ماشي غير ربيع، كتمشي غير على ربيع، يا بوكو دو جوار كي ميريت دو فينير ان ايكيب ناسيونال. بحال كنعاود لكم، plus on avance dans les années et plus c'est difficile d'intégrer l'équipe nationale. انا بالنسبه لي il y a beaucoup de joueurs qui méritent غيبقاو خدامين، بقاو في المستوى ديالهم، واللي انا غنامن يقدر يدخل في هذا المنتخب ويامن يجي يهز البلاصه ديال واحد فيهم. السلام عليكم. تألق مجموعة من اللاعبين في البطولات العربية والخليجية بالضبط. الاسم محمد عبد الرزاق، قناة الرياضية. هذا التألق اللاعبين في الدوريات العربية واش يقدر يزيد الاهتمام ديال وليد الركراكي أكثر لمتابعة اللاعبين الذين يمارسون في البطولات العربية؟ شكرا. نو ما عنديش هاد الفكره. كنشوف لو نيفو بعدا ديال البطولات ديالهم، ومن بعد سوفون وكلها موا مون كورسور سوفون سي بعدا لو كلوب فين كتلعب، اي سورتو لو نيفو de la compétition, par exemple, Sofiane, bien sûr que avec l'Ain, il était performant avant, mais ce qui fait que Sofiane, il a passé un cap, c'est que la Champions League asiatique, il a permis, et à partir du moment où la Champions League asiatique, كتطلعك direct باش تحتك la chance تجي في l'équipe nationale. Mais j'ai toujours dit que j'étais ouvert, moi, aux joueurs qui pouvaient aider et qui soient performants. La performance, c'est ce qui m'intéresse, moi, surtout le plan dans ces pays-là, pays du Golfe. C'est pas seulement jouer et être performant, c'est réaliser une vraie performance. Adelaim Sofiane, il a réalisé une vraie performance. Quand tu mets 13 buts en Champions League asiatique, que Rebehti, de Nassar ou l'Hilal, qui sont des équipes avec des joueurs qui étaient il n'y a pas longtemps dans le plus haut niveau européen, ça te permet d'intégrer. Qbel, il ne l'avait pas intégré parce que peut-être l'Ikaidir Mal'ain, ça ne suffisait pas. Donc, Hadoli fait le golf, à part peut-être les défenseurs ou bien gardiens, en tout cas les offensifs, il faut qu'ils soient vraiment très, très, très performants. Pas que sur le plan de la Ligue, mais aussi sur le plan des Champions League ou des coupes asiatiques. C'est un peu ce que je vois. Mais après, attention, qu'il y a aussi la concurrence, le poste. Parce que Maramara, on n'a pas au poste là, donc forcément, la demande d'Yali ou d'Yal Staff, elle est un peu moindre. Mais la priorité, c'est la performance. كوتش السلام عليكم. سلام. جلول تويجر من جريدة المنتخب. إن شاء الله نكونوا مع الفريق الوطني المغربي باش يحقق التأهل إلى كأس العالم ونعيد نفس الملحمة، نفس إن شاء الله. يعني ذاك الصور الجميلة مع المنتخب الوطني. سي وليد، راجل الحديث مؤخرا على كيفاش غادي تكون اللائحة ديال المنتخب الوطني وأيضا المنتخب الأولمبي. احنا كنعرفوا بأنه المنتخب الوطني عنده واحد مجموعة ديال اللاعبين اللي كيلعبوا في المنتخب الأولمبي. واش كان هناك تعاون مشترك بينك وبين طارق من اجل تحديد اللائحه ديالك النهائيه وايضا اللائحه ديال المنتخب الوطني؟ وانت تعرف بانه اليوم احنا امام ريح كبير وان المنتخب الاولمبي بغينا ان شاء الله يوصل للبوديوم. شكرا. Bien sûr, bien sûr. أنا علاقة مزيانة، طارق لعب معاه، دونك كنعرفو مزيان، وسورتو
اللي كنا بغينا هي لا ريلاسيون بين لي A و لي اولمبي تكون كوردوني باسكو بحال اللي قلتي اي سي با هازار عندنا 7 لاعبين دابا في لا ليست اولمبي ولا عندك تهز عندك ولا 8 يمكن وعندك 3 اللي غيهودوا اللي عندهم اكثر من 23 دونك عندك كازيمون 11 لاعبين اللي غيمشيو للاولمبيات في هذه الفرقه. Ça montre aussi de temps en temps خصنا نقول le travail اللي درنا مع ستاف entre منيجيت ودابا on avait l'objectif bien sûr que l'objectif ديالنا هي نربحوا les titres ونربحوا الماتشات mais aussi de préparer l'avenir وتكون عندنا فرقه ماشي على 2-3 ans في جينيراسيون. دابا الحمد لله عندنا une équipe اللي غتمشي للاولمبيات واللي علينا هي مع لي A donc on a un bon cycle ان شاء الله pour le futur باش هاد الدراري ان شاء الله يفرحونا et on a un objectif bien sûr في les Jeux Olympiques qui est on va dire fédéral اللي بغينا يكونوا يفرحنا ويفرحوا الجمهور في هاد les Jeux Olympiques يدوزوا le premier tour. Bon, c'est un des gros objectifs parce que je sais même pas si on a passé le tour dans l'histoire des Jeux Olympiques حنا المغرب jamais. Donc غنمشيو بالايتاب الاوليه هي ان شاء الله ندوزوا لو بروميير تور ومع هاد لا جينيراسيون كنامن ان شاء الله نقدروا نديروها وغنعاونوا bien sûr l'équipe olympique mais aujourd'hui c'est vrai que باش تخليهم يلعبوا مع طريق هاد لو mois de juin c'était une question اللي كان عندنا mais la priorité c'est toujours l'équipe A parce qu'on a la qualif de coupe du monde اللي مهمه هي نربحوا الماتشات ديالنا. après بحال اللي كنقول كيفاش كيخدموا معايا après ce sera plus facile مع طريق parce que بحال اللي كنقولوا les automatismes اللي عندهم معايا ça va être plus facile يعودوا كيتفاهموا كيخدموا كل مره معنا. donc par exemple sur le style de jeu tu as le travail bien sûr qu'on a une coordination دابا مع طارق باش ما par exemple ما تقدرش تلعب à 4 ويمكن يعودوا في un autre système après avec les olympiques باش ديما يكونوا عندهم les principes de jeu les mêmes mais اللي فرحان واللي كنت باغي انا ملي هزيت هاد الفرقه هي جوستومون راجونير ليفيكتيف تكون عندنا un peu plus de concurrence باش نحتاو justement un futur qui sera radieux pour le Maroc inchallah. Inch'Allah, s'il vous plaît. Bonjour à tous, Oumy Marafia, le 360. Coach, vous jouez donc des matchs en été, c'est toujours un peu compliqué, surtout après des saisons très longues pour certains. Quel est le programme que vous avez concocté pour vos Lions? Et puis, comment est-ce que vous comptez les motiver pour éviter le scénario donc, de la dernière fois face au Cap-Vert et contre l'Afrique du Sud? Merci. Bah justement, on a pris l'expérience de l'été dernier, où justement j'avais fait l'erreur de laisser tous les joueurs à la disposition des joueurs olympiques pour préparer la CAN U23. Donc on avait perdu beaucoup de jeunes joueurs. On avait laissé aussi les joueurs à disposition de la Botola. Donc à Atiatla, par exemple, on avait Jbran et d'autres qui étaient restés. Donc là, maintenant, on a tout le monde à disposition. Les joueurs, ils sont très motivés. La preuve, c'est que normalement, la date FIFA, on doit reprendre le 3 officiellement. Et les joueurs ont tous été d'accord pour venir 2-3 jours avant pour préparer le match. Alors que si je me souviens bien, contre le Cap-Vert, on n'avait eu que 3 jours pour préparer le match. Alors que là, on aura pratiquement une semaine de travail en commun. Ça montre la motivation des joueurs, ça montre l'investissement des joueurs. Ils ont compris que l'équipe nationale était une priorité et c'est ce qu'on veut aussi dans l'avenir, qu'ils comprennent qu'à chaque fois, l'équipe nationale, elle passera au-dessus. Et puis, l'année dernière, c'était pratiquement des matchs amicaux pour nous parce qu'on était déjà qualifiés. C'est-à-dire que le match de l'Afrique du Sud, on l'avait pris comme un match amical et le match du Cap-Vert. Or là, c'est des matchs officiels. Donc dans la motivation, bien sûr, on sera, je pense, beaucoup plus motivé. Même si cette date, c'est la plus difficile pour les équipes nationales parce que c'est la fin de saison. Tout le monde est fatigué, tout le monde a envie de partir en vacances. Et tout le monde a joué des années. Comme on a dit, ils ont joué pour des titres. Donc jusqu'à la fin de la saison, ils ont été concernés avec leur club. On espère les remobiliser pour être à notre meilleur niveau, Inch'Allah. السلام عليكم. جمال وجدو تي في 8 القناه الامازيغيه. اكيد سي وليد خلال الملاحظه والمعاينه مجموعه من الاسماء اللي ناديتي عليها غادي نمشي مباشره للميليو تيران. يعني ميليو تيران ديال ليكيب ناسيونال عرف واحد الشونجمون منين جا وليد ليكيب ناسيونال حتى اليوم كنشوفوا واحد 5 اللاعبين من ليكيب اولمبي. كيبان اسم جديد اليوم اللي هو اسامه تيرغالين. شنو القناعات اللي خلات ان وليد كنعرفوك بالمتابعه ديالك ولكن اليوم وليد تيرغالين يمكن يقدم بالاضافه للاسماء الاخرى ديال المنتخب الاولمبي؟ ميرسي. Alors Oussama, c'est un joueur اللي كنتبع من الصغار باسكو ملي كنت في الفاتح هو كان في لاكاديمي. دونك كانوا كيلعبوا ضد الفراقي ديالنا في لي جون. سي ان دي ميور دو سا جينيراسيون.
في المغرب. Il a un profil un peu à la Ounahi, un peu moins, on va dire, technique, c'est quand même un bon joueur, mais il a beaucoup de volume de jeu. C'est un profil les ma'anash, box to box, dans la Coupe d'Afrique U23. Dommage كان بزاف blessé. تزارني جورنال تلك العربي. وليد انا عندي سؤال مباشر. اللعابه البطوله الوطنيه باش نشوفوهم حتى هما في هاد لا ليست، انت دربتي في الوداد، دربتي في الفتح الرباطي، شنو خص يديروا اللعابه البطوله الوطنيه اليوم اللي اكيد متاكد حتى هما كيتبعوا معنا هاد لا ليست وهاد الندوه الصحفيه، شنو خصو يدير باش يشوف راسو في 2025 ولا في 2030 كاين حتى هو في لا ليست؟ شوف ولكن واحد اللي ما غاديش يدخل في هادشي ديال البطوله ما بطوله ديما دابست على هادشي، بحال اللي خصكم ان كوتا ديال الدراري ديال البطوله خصهم يكونوا في ليكيب ناسيونال ابارتيان ا تو الموند. غنعاودها اي مغربي يلعب بحال اللي قلنا في الامارات بحال سفيان ولا يلعب في البطوله ويستاهل غيكون. هكذا ما جو با فير دي كوتا خصني باش نفرح شي جمهور. انا ما فهمتش اي جمهور خصو يكون بعدا. اول حاجه اللي تعلمت انا من الصغار وعندنا في ليم ناسيونال وطن، هو الوطن. ليكيب ناسيونال سي الوطن. دونك جو supporte l'équipe nationale. Après, bien sûr, j'ai un club, mais je ne supporte pas un joueur parce qu'il est de mon club. Je supporte l'équipe nationale. Bien sûr, là, comme j'ai dit, Kestehel, à son poste, c'est un des meilleurs. Il performe dans les compétitions. Compétition Champions League, Coupe de la CAF. Aujourd'hui, la seule équipe qui a performé en Afrique, c'est Berken. Au Mali, qui est au final. Donc voilà, donc ils peuvent y خدموا. Et نهار اللي غنشوف واحد يستاهل في اي بوست غنجيبوه. سفيان خدم في الاول كانوا كيقولوا بحال اللي عندي مشكل مع سفيان، خدم رجع. ايوب خدم رجع ملي ما كانش مستوى اللي غيخدم. اي ابري مالوغوزمون باش ما نكذبوش يا دي بوست او سي ديفيسيل باش دير البلاصه ديال واحد اللي باغ اكزومبل on prend un poste comme Ashraf, un arrière droit aujourd'hui, باش يجي l'équipe nationale يدير البلاصه ديال Ashraf Hakimi. Tant que Ashraf كيلعب وكيكون في مستوى en tant qu'arrière droit, bien sûr que ça pose des difficultés, mais j'ai pas de souci انا ديال البطوله. بالعكس انا مدرب ديال البطوله، حياتي كامله في البطوله. دونك ولا نقدر انا نعاون وشفت واحد اللي فيه شويه الضوء غنجيبو. aujourd'hui اللي نقدر نقول لهم سي كونتينيو ا ترافايي، عيني في البطوله وفي اي بطولات واللي غيستاهل ان شاء الله غنجيبو. بالحق ابري جي دي شوا فير بحال اللي يقول دابا لا ليست ديالنا بريسيليسيون ديال 55 جوار قبل ما نديروا هادشي. اليوم 27 كاين يمكن غير 23 اللي غيدخلوا في لا ليست ديال كاين 4 اللي غيطلعوا في لا تريبون. ملي كتهضر على نايل على ربيع على بزاف اللاعبين اللي يستاهلوا. Mais c'est mes choix. Après, bien sûr, on peut être d'accord, pas d'accord. Et c'est le charme de l'équipe nationale. On est 40 millions d'entraîneurs. أي واحد كيبغي اللاعب ديالو كيبغي كيقول أنا والله إلا هذا بالحق. À l'arrivée, c'est moi et c'est à moi d'assumer à la fin. Donc voilà, mais j'ai aucun souci. Inch'Allah, بالعكس أنا بغيت دراري. Il y a des belles histoires. ولا بغيت نمشي ديال البطولة بونو ديال البطولة، داري ديال البطولة، أبقار ديال البطولة، شيبي ديال البطولة، عطية الله ديال البطولة، ناصري ديال البطوله، ريمي ديال البطوله، كهبي ديال البطوله. كان جو بارل انا بوكو كمان وناحي ديال البطوله. دونك ا مومون دوني كاينين غير هما خدموا مشاو على برا باش يرجعوا ليكيب ناسيونال. سي لوبجيكتيف. سير بان يجي يشريك واحد كلوب ب2 مليون اورو، يشري ليفركوزن يشري ومن بعد مرحبا. شكرا اخواتي اخواني. دونك 30 دقيقه اللي كنا قلنا في الاول دزنا 40 دقيقه. تنشكروا الكوتش ناسيونال والسيليكسيونير دونك وليد الركراكي.